Akalulu kaani? Akalulu ka Nambi. Akalulu ka Nambi, akalulu ka NRM. N'olwekyo bannange tubasaba tufube okulaba nga tulonda akalulu kano. Mu kiseera kino munzikirize abaagalwa Let's start. Uganda, Serugo Robert, criminal case number 787, 2024. Serugo Robert. Bruce Twongyerwe. Thank you. Much better. Baguma Yoram, oine emyaka 28, ori Omunyankore, toine murimo, notuura Bugabo Cell, Katabi Town Council omu Wakiso District. Nibakuvunaana emishango eshatu. Ogw'okubanza n'ogw'okukora ebikorwa ebigyendereire kunyiiza ninga kukora kubi President. Bikaba biri ebiro by'okwezi 11 by'Okwakashatu omwaka ogu ahari Mbogo Playground aha kishaayi kya Mbogo omu Kawempe Division, Kampala District. Obwe oine ekigyendererwa ninga shi omu kuhenda amateeka okakora ebikorwa ebyabaire nibirabya bigyendereire kurabya kubi President. Wagwetegyereza omushango? N'amazima ninga? Continue, continue. Language. Baguma Yoram. Otegeera rurimi ki? English. Kabiri n'ogw'okuteera President ninga shi kuteera President. Baguma Yoram ebiro 11 by'Okwakashatu omwaka ogu ahari Mbogo omu kishaayi kya Mbogo, Kawempe Division, Kampala District. Tigw'okuteera President, n'ogw'okuteera omuntu. Ngu okateera Lieutenant John Sande Natukunda. Omushango ogwa kashatu n'ogw'obuta obuta obuta okuhenda ebiragiro. Ebiro 11 by'Okwakashatu omwaka ogu ahari Mbogo Playground, Kawempe Division omu Kampala District okajemera ebiragiro ebya ngu okajemera ebiragiro ebyakuhairwe ofiisa wa gavumenti. This court is not clothed with the right jurisdiction to record the answer to this charge from the accused person. Ngu egi kooti teine bushoboorozi bw'okuhurira egi emishango. Court with competent jurisdiction shall record his answer to this charge tomorrow, the 16th of April, 2024, and his rights shall be explained thereafter. 2-inch nice foam mattress inch 56 ne cash. Yasoma abantu. Asobola okwogera. Kale mukome awo.